Eh, lén bobrak. Waduh. Awang. Uli Covid dék-dék. Nah, awang wi yang penting aman. Wéh, akhirné maan ngayah ini. Setiap 5 tahun maan ngayah ini. Mula luar biasa. Pura luar biasa. Ida Betara niki paling séhat. Madué lapangan voli lah. Asal ba niki ring umah anyar ngayah, jeg pasti ba pecalang sigap, Pak, ke parkir di lapangan. Ampunang niki jalan jepit. Oh, nggih, nggih, nggih. Iya, Pak, itu. Wah, mecelep ke tengah lapangan tuh pas. Jeg aman, mobilé misi jaring. Yén ada mobil melaib, isut di jaring itu. Tapi né demené kén guminé dini gumi seni. Mula seken seni, jalan cenik. Lot, tepuk galang lampu kan ditu pentas anak siap. Tapi yén tiang berpikir, gumi tenget tuh, mara tuun uli di patung Arjuna tuh berpikir adéng-adéng liwat, adéng-adéng liwat, yén ini ulung sing pakatan tuh bangkini. Wah, seken. Makanya itu macam-macam di Bali tiang mara ini jak Pak Mekel, lah Mekel, ijo-ijo maelem. Ijo-ijo maelem, no. Ada maelem beli, aku nak mulut kene nih, ngelah kartu Telkomsel, as, gitu. Jam tengah 4, aku nelpon, "Ngap, ya?" Ini cuma, Pak Mekel. Ya, kan, jam 8, soalnya orang mau mulai, misi hiburan apa nih? Misi legong, misi. Panake ngigel. Nah, kata itu mah. Dia ngigel, dadongnya bilang ngigel. Cek, panake ngigel, legong besik, gitu, misi barong, buang saluk. Begitu, lauk, elek, unying. Ngetang yang liwat di Petanu tu yang ngebel. Nah, yang liwat di Petanu kan telepon, "Pak, tu liwat." Oh, ngebel. Kulitnya nelpon gitu. Makanya ngebel, malah tintin gitu, nak gitu. Orang nak ketimpalin tintin, orang ngebel. Bel lintang ya liwat di mana pada. Bel itu bel di Pak yang liwat oke. Wah. Nah, yang komunikasi boleh di Bali hukum. Makanya deng sap iraga ada di Bali, apa Bali? Bali BALI. Pak apa lu sini? Isin Bali ini papat pandan adat lelanguan iben. Nah, Bali itu. Kadang-kadang raga ni lengeh, ni tidak nyaman jangan tompel nak patuh lengeh ni. Di lengeh-lengeh bangku ni dia lakon bel. Payas di Suramadu. Parkir di Gemer. Hebat. Gane covid sing main-main. Jani main. Nah. Nggih, gamel. Nggih. Jo, jo, jo. Jo. Iya, nah, ini apa ya? Jo. Mara generasi pemuda penerus bangsa. Wah, wah, Gus. Gus. Padingeh nggih. Kéto kreasi anak Gianyar. Ya, iya, iya, iya. Gianyar memang top, coy. Cita cuma di nyong, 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 nyong. Tepuk. Gedé mang nyuman latihan payu, gladi payu, pentas, Bu. Nah, tapi kan mana latihan? Carane pikir. Daripada ci latihan sing, pentas sing, apa? Adol sing. Apa pentasang rangda sing lah. Tak contoh yang rangda itu. Tawang kita kan banyak di pojok-pojok kan. Hal ini hebat di rumahnya luar biasa. Gumi bija ci ngalih kéné penabuh luar biasa, ketinggal ci mesti layang jangan. Leluhur ada. Dekorasi luar biasa ini, coy. Nah, kalau ini kan satu-satunya pementasan yang luar biasa. Pang kuda sih pengayat ini. Empat. Makanya ini hebat. Kok cuma sini kok bunga? Iya. Ya kan, kenapa bunga? Karena sengaja pangenah sing ada. Itu gede ya. Maka, oh, kejo kan ini orang aja lihat bunga, wong ngedong. Mancing orang lihat, tai aja. Cing. Bakal hebat-hebat luar biasa nih. Nak lingsir-lingsir, ada bajang-bajang, jegég-jegég, rong mangku. Ada cina blok-blok, ini nih ukur ji. Bingung ci ngomong pé né loh, né loh, loh, lohan. Apa dia gitu? Ada cina di rumahnya, ada di orang blok-blok. Ini adalah orang-orang yang cerdas. Bukti ini dia. Pembangunan tetap berjalan, pila-pila liu ada ini, angkara ini orang luar biasa. Lajeng mengirim pila ke pilu. Iya. Au, sing ada sapu. Iya. Cuma ada liu udah tamu. Kamu apa? Tamu luar. Tapi kan hebat ini. Bayang nih, rame bin. Sut G20. G20 apa? G20 tuh gini, ada apa namanya, ada acara, Hah? Di tulisan G20. Apa dah? Pertemuan dunia dan membahas tentang ekonomi global. Berarti cang milu. Milu ya, udah ngajak. Cuma cang ada gitu. Oh, waktu mati. Cuma aja ada bedanya larang mati. Oh, iya. Hidup, hidup, ya. Nah, kalau pelajin mah jadi lemo kéné, ketiga ci, jani tomén ci pentas ini di rumahnya, satu-satunya jani ini pentas tumén maan karpet. Biasanya padang aja tanah ya. Jani ci bahan karpet tuh. Oke, Cok. Oke, Cok Krisna. Awak ci bungut ci, nawang ci beli Sulendra. Ditu ci ngalih gumi kéné melah gumi maro katini boteko téh, katini boteko bantal ja sumbing, mana si biro marem makan katos. Dini kan ada nasi biro, dini kan ada nasi biro tuh. Tuh ada nih tuh. Ingat. Tuh agak lambat ngomong. Dikit cak ati kriet-kriet mapa. Oh. Isit. Jangan. Wah, wah. Masalah di budak suwe kali anak suwe review berarti. Oke, udah. Nggih, nggih. Ini, cang tumén, cang ngemas nasi, jin jumah cangnya nasi ini ada di yasa kan. Ini nasi yasa, ini nasi biro dah. Oh, nasi biro kok mara tunas. Terus kan gitu, tidak berdesa. Nggih, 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 tidak berdesa, ini mokoh. Kalau mokoh tuh, tidak berdesa. Tidak Pak Jokowi. Tidak berdesa. Masa? Oh, terusan itu baru ngangkat. Nggih, nggih, tunas. Tawuran masih di dia. Nah, kalau dari mandi dulu, bapak icet yang. Tapi itulah sebuah ketulusan. Tapi kenapa dibuat seperti itu? Adi gitu? Pang sing di tongos, cara tongos nak ngajang. Inggih. Jangan nasi selidan, petangnya busur, kalau lunas, kalau tunas, agak mepo. Mepo. Mambu yang baru. Gimana gitu nih melestarikan man seni ane madan tradisi. Makanya. Ya zaman-zaman bidan yang mang pergi itu sih ada nasi kotak. Makanya bidan bahan nasi yaso apa nasi biro. Di rumah nasi baas biasa. Nasi kotak sih ini kayu kan. Iya nasi kan baas bocok. Sing ada baas bocok, baas biasa. Baasnya C4 Super, itu sejati. Mana, Bang, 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 Bang. Isi baterai itu. Sing, sing, tenang, bawa HP. Bawa HP jak beli ini. Beli ini bapak nih, Yan. Ini, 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 Aji, ini, Aji. Oh, Kak. Wah, banyak beli itu. Ya beli, beli. Ini lah. Yo, Aji. Awak Aji sing nyawangin jadi ini. Makanya gitu, hebatnya tuh ada tradisi. Tradisi. Angkala janji munyi mara ada orang gini, ini mémé ini beli juga jaga pura. Coba ada nang rayu panak banyak jaga pura, ada orang ini. Di depannya belum dia orang ini beli ini nang beli pistol. Dia pun si dua cing nang ngajak menang, dia urat dia orang ini ngajak menang. Weh, bocok. Lagian masih lima melih nang yo, gue kena penting. Jangan saya, sengaja apa nang pura? Ayo, dong. Betul sudah ke pura. Puncak aja apa nak cari sih, Tain? Makanya belajar ni si melih-melih nang lo. Eh, nang lo tu paling repot dari nang pada lima, apa ni? Ngurus sembanak, ngepel, nyakan, ngonyang, yo. Kenapa si melih ini? Cina tak bangun, mana bangun. Apa si burung gitu? Mau tidak ke? Mau, itu sih. Mau tidak ke? Rok. Itu, ngeremuan Cina, saya mau belajar mati di mau. Nah, lo ini kan ini nah lo tu. Orang yang paling sakti tu adalah nah lo tu paling hebat, kena wangi. Sini bang nah lo kena wangi. Wangi. Wah, tu nah lo wangi. Aku mau. Dia mungkin dia kuat wangi. Ini dia ngamalnya. Iya. PKK lagi. Ini dia ngamalnya. Oh, anak-anak. Oh, lagi kuatan. Tu kan baru besik tu. Ya, nah, lo tu coba buktikan. Bayangkan. Orang yang nyuwun gitu, terus tidur di pakan. Ah, udah, Aji dagang gitu, Sob. Dagang di mesin awang apa? Tadi kan nasi di ben, ben, labrak. Dagang tu dagang, dia belajar pada ini, mau. Nah, kalau nak lo tu lebih kuat kena moni tu lagi. Jadi dia satu no lagi ni. Coba bayangkan, nah, lo tu ketinggian ngidang-ngidang gunung. Waduh. Misi hutan rimba. Wah. Misi dan keratan. Keratan dan ini. Makanya nah, lo, dia nang wani tu makhluk paling lemah. Coba bayangkan, kalau dua ke dibantu buruk. Bisa aja, no. Makanya lo nak wani kan ada istilahnya lemah syahwat. Lemah syahwat, dan lo dia ada, Cik. Cing aku cing peh, cang paling hebat, pria kuat, cang bukti ni cing setiap cing gedot. Gitu. Yung cing obat kuat, nah lu deh tidak mau cing minum obat kuat. Kalau ngoyo kayak gini, cang nih kayak gini. Sing! Eh, nah, orang cing ngomong. Nah, iya orang sing bergerak. Bukti ni jadi, nah, lu deh emansipasi wanita selalu, tidak selalu di bawah. Jadi di atas. Di kurang jadi. Kurang jadi itu. Mama di atas ya, mau nggak mau gitu, langsung nanti 2 bulan. Nah, kalau belajar menjadi lemot sing anu nalep. Jangan. Dewa Siwa disebut sakti karena Iya. Ada Dewi Uma. Dewa Brahma disebut sakti karena Iya. Aji Saraswati. Oh, kok Aji ya? Sini, para itu, Aji Saraswati. Dewa Wisnu disebut hebat karena Dewi Sri. Makanya dia sing ngawak-ngawak, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Tadi iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka oleh? Eh, kenapa? Kenapa? Coba kenapa? Kenapa Krishna membuka oleh? Benar, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Nah, oleh siapa Krishna? Saya benar, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Coba kenapa? Coba kenapa? Kenapa oleh-oleh buka Krishna? Nah. Coba kenapa? Kenapa, ya? Kenapa? Sing, kenapa? Kena, jika metakon, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa, kenapa? Coba, kenapa? Kenapa? Karena oleh-olehnya Krishna. Benar, oleh-oleh Krishna ini ya? Kenapa? Jawab, Cek, mau jadi. Ini jawab, ini bukan jangan. Mau jadi duit dong. Hah? Mau cingke. Mau bagus. Mau bagus. Bungut dia lah, jepit. Bungut, bungut dia dah wajib. Ikan. Pecah pinggir. Emangnya ban motor? Ya, gua aku baju motor. Ikan, ikan. Dicuci. Ini kenapa? Eh, cing lihat, lihat, cing. Ini, ini. Wong sing nganggur. Iya, wong wayang. Wong wayang wong. Aja nih. Wayang orang. Iya aja belajar lah. Iya, lah, jangan apa. Eh, ini apa damel igal apa malu? Uli mah kenapa udah damel lah engké. Ngigal aja, Mai. Aku tuh pakai igal tuh sakit. Konen aja dia ada damel ya. Kan namanya. Nih. Ih, itu namanya sekan gong lah. Maksudnya dia sih kayak ada gamelan. Mungkin ada nggak nyaring gitu. Nah, iya, kayak gamelan tidak berangkat. Berangkat apa dia ada pelatihan? Ada apa? Pelatihan dia ada di gamelan. Ada gamelan apa? Mesti latihan ke mana ya? Si gitu maksudnya Cibu dia ada gending bojok. Oh, gending bojok bisa antak terus kan terus. Si. Ada Cino, dia pernah bojok. Mak, jenuh pernah bojok sih nggak apa-apa gelap berarti. Gauk cek. Iya, bungut cek lagi dong. Bungut iya ya lima ya. Tidak. Bungut cicil bego. Lah, ini gauk. Ibadah nasi jadi sekat konsep. Sekat konsep. Bego, jangan lantak. Apa ini ganteng? Bungut jadi jet siap gitu. Eh, bungut jangan. Jet siap. Berarti kan tidak jet siap. Eh, apa lagi, Din? Oh. Katanya dia sandrak gitu. Dia nggak tahu mau jam berapa. Ini tuh. Ini lah boleh. Nah, nah, nah. Ini pusing ngerti kan? Tapi juga ngomong. Apa gitar mau kamu? Ya, gitar. Gitar. Wah, apa lagi? Eh, lebat deh bojok. Apa kebat tuh lagi? Namanya kebat. Rebab, rebab, eh, rebab, eh, apa, kebat. Lagi. Ada, ada, apa, apa, rebab. Ada apa sih? Oleh rebab itu, maka sesebab dong. Sing, rebab apa sing memunyi? Nah, dengar boleh. Oh, daya salah lagi. Nah, ada, ada, ada. Kemudian bidan mau motor ke. Kaca men, kaca ngaku tuh. Lawan di mikroskop betul. Ruangan rokong-rokong. Iya, Bu. Ya, jauh tuh, Bu, itu ya. Iya, iya, iya. Ayo, ayo. Orang itu udah ada sekarang. Ini ya, boy. Mana? Aring, udah ngomong, ya. Aring segegong Sancaya Kempi. Sané banget uangnya tiga. Mari tepeng kalah, sané biji kulipai. Yang tepeng iki kan gongé tepung mari tepeng. Ari tepung. Tepengan kalah. Tepeng kalah. Ibu, Ibu, jadi bertimbang. Sambil Ibu nih. Ibu nih, iya aja kurang nih. Kéné benyang golokané. Benar meledak sirah kamu. Tenang, iya. Ayo. Ibu itu sih jadi gigi sih gede. Ya gede ini pri, pri. Kayak Apa pri, pri lagi? Ingat. Pas, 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 pas. Eh, saya gong lunas yang mas nomor apa? Gong nabi misalnya. CK. CK. CK, jenik kencing. Eh, sebenarnya kita sini. CK. Kenceng. CK. CK. Cenik kekeh. Eh, si lawan. CK, chicken crack. CK. Celapan kantos. Cenik kantos. Cenik kompler. Di, pengamu. Adi coba ada paas. Pengamu nih, Mas. Yang segagong. Apa, jadi, ibu. Di dalam mulai, mana pesu. Ya. mulih suud gitu. Sing misi lingsir. Pak, pak, pak. Apa dah? Lucu apa tuh? Ini suud nih. Ding, ding, enggak, Pak. Ding, ding, enggak, Pak. Ding, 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 bom, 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 bom. Ding, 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 ding. Ini apa dah? Ini kopi. Ini suudnya ya, kopi. Ding, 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 enggak, Pak. Pak, ding, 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 bong, ding, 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 bong, ding, bong, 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 ding, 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 ding. Boyolali. Probolinggo. Banyuwangi. Boyolali ada Probolinggo. Orang ke Boyolali, sing Probolinggo malu. Boyolali. Boyolali. Ada di Boyolali. Eh, bodoh tadi lah. Boyolali. Lomba. Yang, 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 yang. Setiap kumpul langsung. Terinspirasi ya, bungut ini. Boyolali. Eh, lén bobrak. Lén, eh. Ring, ding, pak, tut. Tong. Ring, ding, pak, tut. Tong, tong, pak, putar balik. Ring, ding, tut, pak, tut. Ah, belah. Sing ada gendongé luwung. Ané belah nyesel. Ring, ding, pak, tut. Oh. Lah, Boyolali. Kéné berlebihan nasi murah. Mungkin kayang kelentong tuh mana dengan pesantren. Sing, kan. Eh, ring, ding, pak, tut. Ring, ding, pak, tut. Trong, trong, ada trong. Trong. Lah, ada trong. Boyolali. Lagi apa takut? Dia dengan si Birat dengan saya. Dia nak lihat. Boyolali. Ini gimana? Yo, Rinja. Iya, Rinja. Dia nak lihat. Rinja, Rinja, lihat, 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 lihat. Cik. Boyolali. Ding, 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 pak, tut. Ding, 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 pak, tut. Rasam si ada yang lebih anu sih. Iya. Aduh, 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 Mas. Apa? Ya, aduh, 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 aduh. Walu satu. Oh, walu, walu, walu. Nah, nah, lén satu ni sing walu satu ya. Apa? Lén satu ni jadi. Mesau masih lindung kan. Kulen majemuh ni milu masaut. Aja nih. Makala ci Jawa. Montor pedampian. Duit nak kamu ada bumi gumi di Gunung Kawi, taranci. Raja, kadang-kadang, apa ada nih?